Lakha kresi langfer constituency ki parlo kurna ke tokang ki ingti arong asar seropumang kangthi. India's Best 100 Institute Award Jameson Terang Kachpalong. Lakha kresi langfer constituency ki parlo kurna ke tokang ki ingti arong asar seropumang kangthi. Bangso sar kecho amai along borsing ingta hin pensi amai ja phaim phapon lapen. Ramesh ingta hin pensi alohi pachini pon. Kedam tanga sengkan pen alang likang king tisi rong asar cari calon pon bom do. Alang likang king ti bangso apir pen ciuet api puthot alang litum nokhum isi angbong. Dila ing tia fansi rong asar aman pipon lo. Alapen karbeng tan mas kaun selahin pen stame rong asar chongmaya lo pipajet pon. Bangso rong asar chongmaya lo karbeng tan mas kaun selahin pen kepajet pon et api there po ciklo ni phai. Krisir kep arni kurna ketok kangki ing ti arong asar ahem rong asar kacheso amai deng pon. Delaing tia fansi rong asar hokpon bangso amai along tebok terai rong asar atum kaduk kawepen bang thongkep sosiatum cetong don lapen kra pachathang achun bang riso timung lapen longria asar harsing teron lapen vidisi along klem bang phu dilai terang same bangso amai lok cetong don polong komaji pen jersong singna report Karbidale news inti sar kacheso bangso amai along jetong tado kabe village council along lembang pubang pidoan lapen la rongasara mei along lembang pubang pi lapen arong penangas tong don long yasar rongasar doan lapen kacing ya purun doan ini ahopet ladak corona ketok pini pen sar dilaing tiapan rongasar loku tado kabe lang perarat Atengno mati karbiangan anglong angkang pi arado ana panstami pini pen kangki kita rongasar loku nilitum hokpon lo lapen kado kawe lang arado anta pini pen alang lipan rongasar kudo pacini ja fansi pini nilitum labangso kona keto sar dilaingki abohala masih pini nilitum labangso asai deng lo lapen pini pen ka hokpet alang lipan rongasar loku hokpon pupusi ningthelo labangso media pen pini pen nilitum pacetak lo Pini tum arong sar kacisu asu sar kacisu amai long mga citong dun kadto kabela me lauria sar penceng lo kara long klembang kubang pietum sutame alang li tum banta nang citong dun por ni dan churu lo nili ki pudai mangke lalo moben ki punangian sutame ke ningilang sutame la nili tumarong asar nona kimi rong asar sar dilain ki alang di than lablo nili bangke than di bang avelo sutame isia pulti mu bangele mu kan di than lo kuna ketok ku koson si keceman ma laso kuna ketok mangke kuna roi pen hala jomna laso roi kecikok masih kecikok adi masih kuna ketok kuna long kecetok masih kuna ketok di labuson lo India's Best 100 Institute Award Jameson Terang Kachpalong. Richo hidi dong fudaha war kedo karitang lunse terang lapen moina togwipi asupo akleng Jameson Terang India's Best 100 Institute anong Kachpalong pon. Kedam tang therepo ni phai krekhini arnisi Mumbai along bangso nong pipajir pon. Bangso ajai mek along World Greatest Influencer and International Motivational Speaker Dr. Vivek Vrinda lapen Azad Sathe Director of DITRP pensi bangso nong pipajir pon. Jameson terang alang li bihek pen kachar li kachipaduk pik abang phu. Dongfuda LP School pen kachar li pangcheng dunsi dongfuda thongnok be high school pensi kep angdeng chipon tun. Lapen akang tu angdeng volong komaji Rokasen College along si kachar li dunsi BH pon pon. Kopai kalang no ajok asar bura lunse terang apor pepen kache wojui ajok kacharli lapan si ington ponang bangso ajok alang li hem kache lang arputa parpunang sonsi surhini ra ingkoi aningkan JT Text Info Computer Training Institute ingpupon bangso ajok pineng surhini ra ingkoi ra ke thom therepo ni phai krekhini ani Mumbai along India's Best 100 Institute anong chepalong don Karbi Anglong pen bangso anong bang phuhinia tum chepalong don pen Karbi Anglong phan nong mewan pi News X report Karbidale News